Kangerlussuarmi mittarfissuup atorunnaarnissaa qanilliallappoq. Nuuk Ilulissallu mittarfissuaqalissapput. Kangerlussuarmiullu ernumapput. Matulerpoq, matungajalerpoq taavalu ukioq ataaseq annakkallartoq tamakku soorlu taamatut imaat kalerriinerit innuttaasunut toqqissisimananngitsorujussuugami. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Avannaaniilli aallarniuteqalaarallassaagut, tassa Ilulissani pequussivik sannaviutigisoq arfininngormat unnuakkut ikuallarujussuarpoq. Ikuallaffiusumilu pujuliornera ulorianartutut qatserisartunit nalilerneqarmat pequussiviup eqqaamiui qimarngussorneqarput. Konrad Chemnitzip aqqutaaniittoq Disko Linep pequussivia sannaviutigisoq ikuallattoq politiit arfininngormat unnukkut nalunaaqutaq 20.35, tassa qulingiluanut tunni arfineq-marlunngortoq kalerrinneqarput. Qatserisartullu pinasuartumik ikuallaffiusumut apuupput. Tamatumali nalaani sannavik qernertuinnarmik ulorianartumik pujulioqaluni ikuallarujussualereersimammat eqqaani najugallit timersortarfimmut qimarngussorneqarput kingornalu akunnittarfimmut inissinneqarallarlutik. Inunnik ajoqusertoqanngilaq, ikuallannerali aatsaat akunnerit arfineq-marlungajaat qaangiummata, tassa ullaassakkut nalunaaqutaq 03.41 sisamanut tanneq arfineq-pingasunngoriitsiartoq qaminneqarpoq. Ikuallat nalaani inuit eqqaani najugallit qimagussorneqarput. Taava kingornatigut uagut maannakkut paasiniaanerput aallartippoq sunerpiaq peqqutaasimanersoq. Maannakkut ikuallassimasoq misissuiffigissavarput sunerpiaq peqqutaasimanersoq. Taavalu sooq taama CT-simik qaminniarneqarsimanersoq. Misissuinerit ingerlateriarutsigit neriuppunga erseqqinnerusumik paasisimassagipput, sooq taamatut ikuallattoqarsimanersoq. Taavalu qulequtaasatsinnut, tassa timmisartoqarfinnut imaluunniit mittarfinnut. Ilulissani Nuummilu mittarfissuit sananeqarnissaat naalakkersuisooqatigiinnit pingasunngormat isumaqatigiissutaavoq. Taamaalilluni Ilulissat Nuullu nunatsinnut isaavittut atorneqalissapput. Kangerlussuarlu massakkutut nunatsinnut isaavissuartut pingaarnertut atorneqarunnaassaaq. Taamaalilluni soorlu Danmarkimiit nunaniillu allaniit Kalaallit Nunatsinnut Nuummut imaluunniit Ilulissanut toqqaannartumik apisittalissapput. Ilulissani aamma Nuummi mittarfiit 2200 meterinut tallineqarnissaat taamatullu 2018-imi atorneqalernissaat politikkikkut siunnerfigineqartut naalakkersuisooqatigiinniit isumaqatigiissutaavoq. Taava uunga uterlaarallassaanga, tassa imaappoq. Imatut tullia aallaqqaatissaqarpoq, tassa Kangerlussuaraasiit annakkallarpoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Kangerlussuarmi mittarfissuup atorunnaariartornissaanut ernumasoq taama oqarpoq. Nunaqarfimmiullumi aamma siunissartik nalornissutigaat. Kangerlussuup siunissaa ukiuni kingullerni oqaluuserineqartaqaaq. Ukiummi kingulliit 15-it Kangerlussuup siunissaa nalorninartumik inissisimajuarsimanera qatsunneqarpoq. Kangerlussuaraasiit annakkallalaarpoq, taavalu misissuinerit takutissavaat qanoq siunissaa issanersoq. Neriuppugut misissuinerit assigiinngitsut takutissagaat Kangerlussuaq suli tassaasoq nunatta mittarfissuarissallugu tulluarnerpaaq. Kangerlussuup siunissaata nalorninartumik inissisimanera pillugu innuttaasuttaaq toqqissisimanngitsuteqarput. Taamatut massakkut oqaluttoqartuarnerani matulerpoq, matungajalerpoq taavalu ukioq ataaseq annakkallartoq tamakku soorlu taamatut imaat kalerriinerit innuttaasunut toqqissisimananngitsorujussuugami. Kangerlussuarmi innuttaasut siunissami suliffeqassanerlutik ernumassutigisaasa annersarigaat nunaqarfimmi aqutsisumit oqaatigineqarpoq. Kangerlussuaq aalajangiiffigineqaruni millilerneqarnissaa innuttaasullu maaniittut sinerissamut nuukkunik suliffissaqarnissaat taamatullu inissaqartitaanissaq qulakkeerusukkaluaramikku assorsuaq paasisaqarusukkunik toqqissisimanngitsutigisorujussuuaa tamanna. Oqartussat Kangerlussuaq pillugu ersarissumik oqaaseqarnissaat piffissanngorsorineqarpoq. Paasisinnaajuaannarparput ukiut 10 15 taamatut pineqarnikuupput, taamaammat toqqissisimanartumik inuuneqarnissaat aamma Naalakkersuisut pisussaaffigilluinnaqqissaarpaat. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuaralernissaa Siumumiit aningaasarsiornikkut takornariaqarnikkut suliffissatigullu neriulluarfigineqarpoq. Siumup oqaaseqartartua Jens Erik Kirkegaard nassuiaavoq. Tamannalu Kangerlussuup mittarfissuatut nunatsinnut isaavittut pingaarnertut atorneqarunnaarnissaanik kinguneqartussaassaaq. Nuummi Ilulissanilu mittarfittaassarsuit neriulluarfigineqarput. Eqqarsaatigalugu Nuuk Ilulissallu malunnaatilimmik hotelit annertusaavigineqassapput, taamaalilluni aamma taakku sanaartorneriinnaanniluunniit annertuumik aningaasarsiorfiit suliffiit nutaat pilersinneqartussaassapput. Kangerlussuup mittarfittut siunissaa suli aalajangerneqanngilaq. Kangerlussuarmi mittarfiup asfaltitaata qanoq aserfallassimatiginera 2016-imi misissorneqaqqaarnissaa utaqqeqqaarniarneqarmat. Taava qanoq aserfallassimatiginersoq misissorniaramikku. Taamaalluni nalilerneqarsinnaanerussammat qanoq akilimmik suliassaatiginersoq. Kangerlussuulli nunatsinnut pingaarnertut isaavissuartut atorneqaannarnissaa piviusorsiunngilaq. Ullumikkutut isaavittut atuinnarnissaa taanna takorlooruminaappoq, taamaassinnaanissaa nalunngilarpummi angallatta tassuuna Kangerlussuaq aallaavittoq nitarinngikkaat kisianni illoqarfiit allat. Taamaalillunilu Nuuk Ilulissallu annertunerpaajuppoq ornigarneqartut. Taakku toqqaannaq orninneqartalerpata ullumikkutut Kangerlussuaq atuunnissaa nunatta isaaviatut atorunnaarnissaa taanna siunniuffigeqqavarput. Uanilu naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni pingasunngormat atsiorneqartoq malillugu Kangerlussuup mittarfittut atorneqarnera 2019-imit annikillisarneqassasoq allaqqavoq. Taava minnerpaamik naatsorsuutigissavarput immaqa Kangerlussuaq suli ukiut pingasut sisamat taamatut atuunnassasoq. Taava taassuma kingorna Nuuk Ilulissallu mittarfiit naammasseriarpata, isaavittut taakku atuleriarpata Kangerlussuup atuunnera allanngussasoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit mittarfissuanngortinneqarnerat qanoq Kangerlussuarmut kinguneqassanersoq pillugu attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen apersorujussuusimagaluarparput. Maangalu aamma aallakaatitsivimut pulaartorujussuusimagaluartigu, periarfissaqannginnerarporli. Kangaamiuni kajumissutsiminnik qatserisartut 13-it ukiortaaq 2016 aallarnerfigalugu ataatsimoorlutik tunuarniuteqarnertik Qeqqata Kommunianut allakkatigut ilisimatitsissutigereeraallu borgmester Hermann Berthelsen KNR-imut ilisimatitsivoq soorunami Kangaamiuni kajumissutsiminnik qatserisartut aningaasaliiffigineqassasut. Tamatumalu kinguneraa qatserisartut tunuarniuteqaraluarnertik tunuartimmassuk. Kangaamiuni kajumissutsiminnik qatserisartut tunuarniaraluarnerminnut peqqutigaat atortumikkut nutarterinissamut qinnuteqartuartaraluarnertik kommunimit qisuariarfigineqanngittuaannarnera. Maannakkulli borgmester Hermann Berthelsen Kangaamiormiunut aningaasaliinissamut neriorsuivoq. Timersortartut timersornermillu soqutigisallit arfininngormat persuarsiutigineqarput. Ironmanimik timersortartoq Jens Bjerre Nuummeersoq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianiit 2015-imi timersullammattut toqqarneqarpoq akissarsisinneqarlunilu. Jens Uwe Heilmann Sisimiuneersoq 2015-imi sungiusaallammanngortinneqarpoq kiisalu Christian Laursen aqutsisuullammanngortinneqarluni. Taakku saniatigut atuarfittut ingerlatsilluarnerpaatut nersornaasarneqarpoq Qaqqannguup Atuarfia Ikerasaarsuk. Suliffitsialattullu nersornaasarneqarpoq Team Sullissivik Aasiaat. Innuttaasutullu aallussilluarnerpaatut toqqarneqarput Julia aamma Peter Carlsen Upernavik. Kiisalu William Henriksen Kangaatsiaq immikkut nersornaammik tunineqarluni. Kujataani erngup nukinga atorlugit Naalagassiorfimmi Qorlortorsuarmi ukiup tullianiit allilerisoqarnialerpoq. Kilometerit 20 aqqusinniortoqariarluni sapusiortoqassaaq, kilometerillu marluk sullorsualiortoqassalluni. Ernguummi nukinga atorlugu innaallagissiorfiup Qaqortumut Narsamullu innaallagissamik pilersuinera naammakkunnaalersimavoq. Erngup nukinga atorlugu innaallagissiorfik 2007-mi atulersoq sakukippallaalersimavoq. Vores reservoir og vand er begrænset. Qorlortorsuarmi erngup innaallagissamik pilersuisup angissusaa killeqalersimavoq. Qanoq iliuuseqanngikkutta innaallagiaq kiassarnerlu Qaqortumi Narsamilu pisariaqartinneqartoq tamaat tunniussinnaajunnaasavarput. Igaliku Kujallermiit kilometerit 20 aqquserniortoqareerpat nunap timaani ulappunnersuaqartussaavoq. Og det vil vi gøre ved at sætte en dæmning op foran en isbræ. Sermip killingani sapusiortoqassaaq tassani tasiliortoqassalluni. Kilometerit marluk sullorsualiortoqassalluni. Amaqqup tasia aqqusaarlugu Qorlortorsuarmi tasersuup innaallagissamik pilersuisup tungaanut kuusinnaasunngorlugu. Ulvesøen og så videre ned mod Klosterlosor. Tamatuma kinguneranik Narsaq Qaqortorlu marloriaammik innaallagissamik kiammillu pilersorneqarsinnaanngussapput. Projektet skulle medføre, at vi Allilerineq naammassippat massakkorniit marloriaammik innaallagissamik kiassarnermillu Narsaq Qaqortorlu pilersorneqarsinnaalissapput. Narsami Qaqortumilu innaallagiaarutillattaasarpoq, tamatumanilu erngup annikippallaarsimanera suli pissutaasimanngilaq. Det er ikke på grund af vandmangel, nej. Naamik, erngup amigaataanera pissutaanngilaq. Nukissiorfinni teknikkikkut ajutoortoqartarnera innaallagissallu aqqutaani arlaanik ajutoortoqaraangat qamittoortoqartarpoq. Tanbreezip killavaani aatsitassarsiornissamut pilersaarutaa ilanngullugu innaallagissamik pilersorneqalissagaluarpat turbini ataatsimik ilaneqartariaqalissaaq. Massakkullu taanna pilersaarutaanngikkallarpoq. Men det er sådan, vi kender ikke til, hvornår, Tanbreezip pilersaarutaa qaqugu aallartissanersoq massakkut ilisimanngilarput. Aatsitassarsiortoqalissagaluarpalli innaallagissap aqqutaata ungasinngisaaniissammat innaallagissamik pilersueqataasinnaanissarput pilersaarusiorneqarsinnaavoq. Ukiulli marluk qaangiuppata nunap timaani ulappunnissarsuaq naammassineqassangatinneqarpoq. Så i første omgang, der laver vi kun en Taseq allileqqaasavarput, tamatumalu kingorna Narsap Qaqortullu kiammik erngup nukinga atorlugu Nukissiorfimmeersumit pilersorneqalernissaanut misissuinerit aallartissavagut. Qorlortorsuarmi erngup nukinga atorlugu Nukissiorfimmik allilersinissarsuaq ukioq nutaaq aallartippat suliorumanuttussarsiuunneqareerpat aasamut ulappunneq aallartissamaarpoq. Allilerineq 144 millioner koruuninik Inatsisartut inatsisaatigut aningaasaliiffigineqarpoq. Timmisartoq 140-nik ippimasoqartoq Tysklandimi Berlinimiit Egyptenimut feriartarfimmut Hurghadamut ingerlaartoq qaartartumik eriffigineqarnissaanut siorasaarisoqareersorlu sillimaniarluni Budapestimut mitsinneqarpoq. Ungarnimi politiivi misissuilluarlutik qaartartumik nassaanngillat. Qaartartumik erinissamillu siorasaarisoqarsimanera timmisartortitseqatigiiffimmi Condorimiit uppernarserneqarpoq. Nuup Kitaata sineriaani qarsutsinersuaqarpoq. Tamanna pivoq sialussuarlunilu anorersuarujussuarnerata kingorna. Nej, det var lidt dramatisk. Det var lidt mye, som skjedde. Assut uippallernarpoq. Sorpassuit ataatsikkut pipput, qimagussuunneqassasugut, biilillu aamma tamarmik maanngaanniit peertissagigut oqaluttuunneqarpugut. Kuussuaaleriasaarpoq, lastbiililu kuugussaalluni, suut tamarmik pipallaqaat. Det var lidt sådan dramatisk at få ud alt. Qarsutsinermik 1897-illi kingorna aatsaat taama ajortigisumik Norgemi silasiorfik NVE nalunaarsuivoq. Qarsutsinerullu kingorna aqquserniarlallit matuneqartariaqarsimapput. Silap pissusaata allanngoriartornera kingaallatsinniarlugu nunat 200-ungajaat peqataasoraluit Parisimi ataatsimeersuarnerup nalaani isumaqatigiinniarnerup ilungersunartorsiortornerani sunniiniartorpassuupput. Tamaani aamma nunat inoqaavi ataatsimoorlutik angalaarput. Con este remo vamos a firmar un pacto. Nunat inoqaavi allat peqatigalugit angerfeqatigiissummik atsiussalluta maani angallammiippugut. Nunarsuaq anaanarput illersorusupparput annaakkusullugulu. Salvar el planeta. Ataatsimeersuarnermi COP21-mi nunarpassuit siuttuisa peqataat fiisaanni isumaqatigiissusiortoqassaaq. Tassanilu silap kiatsikkiartornerata 2 gradimik qaangerneqannginnissaa anguniarneqartussaavoq. Beloved one, all-powerful one, we call upon all the powers of the West, from where comes thunder and lightning, and call upon all those tribes and nations of the West to stand up for Mother Earth. Taava nunatsinni pisunut utissaagut, tassa Aasianni Avannaata Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut oqiliallassinnaalerput. Ilinniarfiup ilassutaa naammassivoq ukiorlu nutaaq aallartippat atorneqalissalluni. Avannaa kaperlaleruttortoq Aasianni Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut nuannaarutissaqalerput. Iluallattorujuuvoq, lokalit nutaat kusanarnerullutillu anginerulaarput. Innuttaarujussuarput aamma iserfigiuminarnerullugu nuannernerullugu. Ilinniarnertuunngorniarfiup ilassutaa 2000 kvadratmeteri sanaartortunit Royal Greenlandimeersunit sanaartortitsisunut Namminersorlutik Oqartussanut tallimanngormat tunniunneqarpoq. Nu er vi samlet her. Der er ingen elever, der skal ud af huset for at få undervisning. Ataatsimuulerpugut. Ilinniartut anillutik allamut atuariartussaassapput, taamaallaat timersorialeraangamik. Ilinniarnertuunngorniarfiup ilanneqarnerata saniatigut illutaata ilaa nutarterneqarpoq. Tamatuma kinguneranik init atuartitsiviusut amigaatigineqalermata ilinniartut kollegiat isersimaartarfiini atuartinneqartarsimapput, unnukkullu aamma atuartariaqartarsimallutik. Taamaattumik siorna 2014-imili sanaartortoqalermat naammagittarsinnaaneq arlalitsigut misilinneqartarsimavoq. Qillereerpalunngikkunik, kaatarpalunngikkuni oqaluttoqarniartukassaq imaluunniit saqqummiiniartoqartukassaq aamma atuarniarluni pikkunartarnikuulaartukassaavoq. Ilinniarnertuunngorniarfik avatangiisaalu ukiuni tallimani kingullerni nutaanngorsimaqaat. Ineeqqat kollegiat 172 nutaat sananeqarput. Tamatuma kingorna atuarfiup annersaa ilanneqarlunilu nutarterneqarpoq. Ilassutissamillu titartaasimasoq oqiliallattut ilagaat. Det er jo altid en stor fornøjelse at stå. Eqqarsaaterpassuit nalornissuterpassuillu aqqusaareerlugit sanaartugaq piareeraangat nuannertuaannarpoq. Qaammatit kingulliit 15-it sanaartorsimaneq kinguaattoorfiusimanngilaq. Tunniunnissaa eqqorlugu tunniunneqarpoq. Naammassivoq. Ilinniartut sanaartortoqarpalunneranik naammagittartariaqarsimanerat maanna tassa tamaanga killeqarpoq. Ilassutaasullu atuutilernissaa qilanaariinnarsinnaalerpaat. Tassa tusillannginnatta aamma qujanartortaa, kisianni ilaatigut ajornalaarsinnaaleqqaarpoq ilinniartitsigut tusaaniarneq. See. Ilinniarnertuunngorniarfiup ilassutaa januaarimi 2016 atorneqalissaaq, pisortatigoortumilli februaarimi atoqqaartinneqassalluni. Tassalu ullumikkut takutissinnaasagut taakkuupput, imaluunniit tassalu takutissinnaasagut ullumikkut taakkuupput, aqagu allanik TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarsimarniarisi.